Penang an kaprek kaprek asong atum pen join dun, laso aputhak nangli ahin pen pisi puji. Oh. Pini arjulong APHLC a-party atum Bahuni Dorso hadak isi rally pathik arjulong. Age laso rally abangke dak itum Langpher homosti chot kali. Alanglitum Singhason pen ado, Dhansiri pen ado, Bokajan Sarupathar pen ado, Lumbajong pen ado, Phuloni pen ado, Dengaon pen ado, lason along along sap sap pangru pensi latum kevang. Dan ilitum ahomosti pen ke hisap eta bang pharo isi kali. Neli communist jogai dun mati. Agent mati. Anon Kong Rongpi puta, ahokpet BJP mati. Vice President aphrang ST Morcha lo. Laga netum agent lo. Laga toi dun. Lasi ahokpet alam abangke alanglitum ladak lahai a-meeting a-chini pen lahai atum apor padam. Lapen ke rong aso atum aphan adung hoi pon ani video abang. Non kecho apor mate kam kechoklem apor, kam keklemji aphan alanglitum apor pini. Athe non helang MAC election nangkedo, sorkar nangkedo, non chepeyoni la chitim nangji la. Rong asor atum ko-an lone nelitum aphan nangpahai dunji aphan, chetoi dun aphan, jio ajo anerlo ke. Alanglitum kam nangkeklempi. Lasi non kam kechoklem longji apor ahut alanglitum kalili kalanglang amen pen nangprosar pen rong asor aphan chongchu abang keklem. Alanglitum pulo re-election. Re-election le kosonsi do mati komorni. Nanglitum chinilo. Oh, ho, phu phi adim ta. Lason arjulong le pinlang. Council election det pu alam kali. MP election puno, MLA election puno, election tinta election lo pulote ningkan pho kechari pulo. Non nelitum ta non 2022 mate 2022 election nangdolo. Mo re-election lo thuji, lake 2027. Rong asor atum aphan lahai chongthu chobai pen ke nanglitum mai meeting bi ra ale ave. Ko nanglitum khei angbong pachebohongji aphan lahai klem tap. Non alanglitum abangke bang konat aso aphan kangton tap, konat aso aphan kangton tap, pudamlo pulo tangte. La-an lagi lang selere lo pute alangli ta. Non la APHLC along a-leaders ko abangke. Ahem asor abang khei ko nangchiti rong oi te. Ar Karbi PN o, pini Bahuni Dorso along ne arjulong, hadak rong asor atum nangkethan. Karbi atum khei pachan nangpo, osomar pachan nangpo, inut bangkep bangkep osom hang patheng o award pi tang. Iti ke lake Muslim adhorom ke iti ke rimu ne ko. Ante alangli jongsi khei aphan chinghon-o pulo tangte nangkechengsi abangke arlengpi si chubuchi rap nangji. Lapen ke asomar lang bangkep adim bangkrep ko ba amahang patheng o. Ko banghini vet ko. Lason tinta ulta. Neke non apor si Sixth Schedule, Sixth Schedule ko. Lason keklem a-leaders ke prang prang atum ke dopiklo. Alangli ke non het si kubalang. Alangli officers klemlo, IAS officer klemlo, IAS officer non retired lo, alangli ke klem athai betul. Alangli ke keplang thektik amonit ko. Oh, Kokrajhar ta hem do, Guwahati ta hem do, Diphu ta do, Delhi ta dokok tahai thang athik ave. Athe alangli ke inut corrupted. Aphrang alangli dak council secretary kecho ahut. Aphrang kecharipon CM kecho ahut, Bidya Sing Engleng CM kecho ahut lake nangthan dam. 10%, 10% PWD contractor atum along poisa ke-en do. He? Corrupted lo. Anke lason amonit si non monit keme chekrong, tight side chekok lep Sixth Schedule kitam la tan tan. Rong asor ke pudamlo te amen chetok thekthe lo ko kisuman ke. Na inut IAS officer, IAS kosonsi monit itum akhei along IAS padoi ma lahai nangtum klemnon. Thekser jongsi khei chinghon-o pute. Ako non la festival, zonal festival, itum Karbi Riso Nimso Rong Aje. Nangtum jongsi ahokpet a-Karbi pulote lahai along nangchitudunnon. Nangtum pilo kali li kelanglang, prosar tap prosar phru ke. Sixth Schedule, Sixth Schedule pu amen pen akitap otan otan. Lason Sixth Schedule ke ho komantu pen si nangcharibom. Non itum ta Sixth Schedule ajakong si charibom. Sixth Schedule pen abangke ilitum akhei ta chantanglo, kethek kere ta nangdotanglo pusi Hemprek hang nangpo. Pusi 1986 ke movement nangdolo ko, ASDC amahang nangpatheklo. Halaso ahut ko-an lone monit atum kesung, laso John Ingti Kathar konatlo dojoi ke ante. Halaso ahut pini a-constitution do ma la, Karbi akhei aphan. Hemprek kehang ahut. Pudamlo pute non anta itum akhei angbong halaso movement ahut Hemprek kehang ahut ahem arit me chekai pen chenglok non an a-case jutje pinpin atum ta dolang. Halatum aphan langdun non te, nangtum jongsi ahokpet ke Karbi akhei aphan chinghon duk lo tangte, nelitum ke non ta chelangdun bomlang. Alanglitum kesung keboi along abang ke, alanglitum abang ke la konat nama ingtang muchot chot a-leaders kedo adim lo pute hadak si meeting bidam dam. Ta mane netum ke sahos do. Amuka homosti along netum ke meeting bidam hai. Lake really success, not a success politics, not a success political party. Ako ne pini ningje daklo, APHLC ke kaidingpi mo ne ke saran ta chetheklongji. Latum ke government chari ni pini nangthan dak. Ako jongsi latum re-election pubom, re-election jongsi Karbi Anglong Autonomous Council along nangbithekdet pu tangte ne halaso arni masi EM ta chethanpetji. Halaso arni masi ne political along pen ke tiak de ini. La-ansi neli pini neli pen kejutsi neli rat aphan choningri kangtung abang ke lalo. Nelitum akhei atum aphan choningri kangtung abang ke lahai klemdun ta manghudun ta beno. Non choklem apor nangchoklemdun, nangchohangdun non. Government along kelong nangji ali cho-endun non. Non hemso kelong nangji aphan pen chenglok, tovar kelong nangji aphan pen chenglok, ration card kelong nangji non jitu Aadhaar card pen ration card ke-link, lahai si nanglitum bidi sore thandun nangpo. Non itum akhei atum non documents kechokche dopiklang. Documents kechokche dopiklang non ta. Lahai documents kechoklemji apor nanglitum kalili kalanglang opposition meeting nangbitapret. La netum aphan nangkangtonji amen pen meeting bitapret ke lake apor chepadam nangne. Rong asor atum aphan chinek reri ne pudai abang ke. Lasi lalo pini neta arjulong dak meeting nangbi pu. Bang 400 bak doji bisa arjulong he. Kata along tin bang sini apor ho lang chitung kan. Dak pen dolo he, aphrang pen alangtum ta athe kedamtang election ta alangtum nangchepatedun do. Halatum abut dokok mati. Labang dopo. Lapen hala dak ke join dun pu. Chu kedamtang Rajapathar along halaso ke join ahut ta Madhuram Lekthe ahem arong pensi BJP pensi nang join dun pu. Neli methang arong ko, neli ke hisap si chini he, komo masi kedunlo, Bidya Bey atum ason son. Lahai atum ke ASDC, halaso Harsing Bey, nelitum arong, neli phulo. Harsing Bey alang along agent, election agent ahut lapen polling along ta agent di. Kedo atum ASDC pensi kisuman don phot throk atum chepa-ok. Pini ahok tahai Congress atum don donni chepa-ok tahai. Athe dak Langpher along ke Mondol a president pen chenglok, Mohila district a president, lapen ke Youth Congress atum anta nelitum BJP alongsi nangchepa-ok dun. Don donni dun tahai Congress atum, seta BJP pen kedunde. Hai ningje tap lam. Sir, dak ethe alamthe, ba, pamohet mei along kaningje pon ateng ke, jena BJP atum, mate la nanglitum asorkar atum la bang akhei aphan ka-protect ajoine si la dak Volongkom Aji irrigation alongle along sitame bang akhei aso aphansi labangso alongle along pen non puan ta plung thekthe pusi la pini APHLC amei along di laso aputhak apot pini the la thini. Hai aphu ave alam lo. Neke elected keman mesi mukhi lo ko. Ha? Ashok Singhal ji nelitum irrigation minister. Alanglitum loge loge neli memorandum nangpidam elo. Non lahai keklem nangthekdun longsi rat aphan pamanghuji pulo. Laso irrigation kekim ke lake non lake kim kerang kali, nang hala council secretary kechobom ahut ta laso apot kelang dokok. Te halaso kopilo alang amek prangpredek ke. Non alangli lahai rat aphan pamanghuji amen pensi lahai irrigation alam hai nangkele. Nangphan te netum si advance lang rat akam keklem ke. Rat asai keklem ke nang John Ingti Kathar ta arta nangpakleng o tahai, seta non he chamang nangkethek lang. Lake pini nangthan dagi. Netum ningkan ingkoi, ningkan 19 an rat akam keklem abangphu atum lo, netum chini. Non John Ingti Kathar ningkan ko lo, ningkan pho basi non chamang thek lang lake. Alangli non retire lo IAS, alangli chiklo jon along 80,000, 90,000, 1 lakh toka dormaha lo. Alangli ke reng ko, ahem arit do pakka, ta ove kimi atum aphan alangli chongthui pon tam nang. Alangli laso adim pulo tangte kopilo, nangli IAS keman ahut kosonlo, kachepaduk. Hala IAS kachepalongji aphan nangli awareness pinon rat aphan, lalote nangliphan kurvang chupajirji. Nang non kesar apor, kekri apor. Politics kali ala, ala abang ke kopilo ke, ketur tekang a party amen van ma dak Karbi Anglong along. Nektai sektai chekok lep. Lahai politics nangklem tau rege. Osomar pachan nangpo. Alangli ason Muslim adhorom ke netum ke klem un-e ko, netum ke chokli chokphi adhorom pina kali mati. Netum ta chichini mati ko, lake John Ingti Kathar le nangbujaini ni bang kali mati. Alangli jongsi la-an agyan do pulote, Bongali pi ani dano ko, Kengsang aso aphan kangton nang ajo pu nang lo pupe. Kengsang aso tangho, kopi pine aso kangton ton. KN ke Bongali pi. Anke khei pachan nangji pusi ningje asomar bang hini vet arleng lama thek ma thekthe mane ke doubt lang. Yo. Lasi ekdom mane baseless. Non alanglitum kechariji aphan jitu along along kedam ke di baseless politics lapen ke baseless comments. Rat atum ta la-an keduret kali. Non MP election nanglitum theklongpo. Kedamtang ko-an ma kelong double nelitum longsi non. Alangli pen kipu pon ke 100% alanglisi MP hai ponvekji pusi alangli ningje. Ne non nangrot lamo jongsi John Ingti Kathar le jongsi MP election hai pulote. La ne non hini ta John Ingti Kathar le parot na. Pini than dak. Tangte sir la re-election kedoji aputhak pen Guwahati High Court along case kepitang do pu laso alam aputhak pen chinidun. Ako election ke laga ningkanvang le kedoji ahormu kali mati. Ningkan pho pen batai si si doji. Pilo lang inut IAS officer le lana knowledge ave ma la. Netum aphan nangpahai ke rat si nangpahai. De, ne jongjong le kehai kali. Rat si nangpahai. Oh, alanglitum jongsi election jongsi la chokche re-election ne bite. Boycott nangpidun non kedamtang election ahut, election thurdun det non. Alangtum pi kam non election nai thurdun thu ke. Ahomosti tin ta election thurdun ko. Oh, election chepatedun det non netum ke lake boycott la chokle ma pulit, election kali pulo tangte alangtum pilo election nai chepatedun nai. Non rem laplo, kerem pareprat pareprat lo, rat angno keponji alam hoidetlo, re-election. Lake akai ta vang un-e ko. Governor akehai si nelitum aphan simi ta nai padeng. Karbi Anglong along ke pudanglo pulo tangte lake si phurkimo along si doji. Pini arni anta ko 1951 ilitum dak District Council nangchelonglo. Non 2022 CEM sir Doctor Tuliram Ronghang a leadership ahut si pini ilitum theklonglo. Governor angno inut MAC simi kedeng. Nelitum ta nere mithuplo. Anke Governor atum dak simi nangpadeng ahormu si alanglitum abang re-election. Apuchar bu dak tangni. Lake ne pini pu alam le lake. Thekser thekser uni alangphan lake thek politics awareness kedo atum aphan arju non. John Ingti Kathar thekthedet apotlo asi. Anke la-an si theklap ti mati ko. Bang hana, mane arjuje ke lake. Knowledge ani ke lake. Ne IAS officer, retired officer mane helo theknailo. Sixth Schedule along abangke lang porhilo, ne helo Sixth Schedule amalik, ne helo ketheknailo Karbi Anglong pusi chitin. Nang sona leadership ke dopik lang ko. Oh, hok komentu tu pen lo ne khei aphan keklem atum. Halatum si, oh, ke-ong lang. Alangli non het si kethek kekrong re. Rat atum ko. Anchor. To pini labangso itum press meet do-i nangkok alam ke lalo, atumi neliphan Madhuram Lekthe neliphan lam nangkarbok aputhaksi alam aphan lam keboi. Neliphan BJP agent pu alangli nangkarbok ke alangli pine ale kachi-arji aphansi labangso abangke abidi langdam keklemlo. Neli BJP along ahut isi kedodun pu alam ke lake 2012 aningkan, ningkan 2012. Halabangso ahut chiklo jonni, chiklo jonni ne, halabangso ahut ke kopilo pulo tangte, kadokave ASDC atum anta, lapen kadokave asong atum anta BJP do-et nang, ahut ma do-etlo. Halabangso ahut do-etlo, pen halabangso ahut pen chiklo jonni ne neli dodun amat, lapen apara abang neli BJP pen resign chen-etlo. Dota dodundedetlo. Lasi alangli halabangso alam si pudak. Lake alang ta nangthek ta nangthekdundelang. Lasi alangli neliphan nangkepu ke, alangli lake rat aphan kepamanghuji aphan. La itum APHLC aphan kepamanghuji aphansi alangli lake lam nangkarbok. Lake nelitum ke, kopilo pulo tangte, BJP along ke agent kalilo nelitum ke. Non ta Madhuram Lekthe arong ke nelitum totally APHLC si nelitum vanlaplo. Kedolang ke non alangli atum arong ke don phlivetlo. Lapen thu ako nelitum next planning ta dothulang. Hala alanglitum arong along masi nelitum ke non meeting kebi aphansi ready lo. Che-arrange bomlo. Lasi dak abangke alangli abang dono daklo. Ahok alam abangke. Tumi jok ta ke-ongdung arat kachetong ta, alanglitum arong, Lekthe arong pensi ke-ongdung nangdunlo, alangli kipu ke bang 100 bak si do pu, bang 100 kalilo, ke-ongdung alangli arong pen totally si vanglaplo. Don phlivetlo hadak atum ke. Itum APHLC kepa-okdun thailo. Lalo. Lapen thu, hini alam neli pu ingtung, alangli hala J.I. Kathar aphan karbok alam. Halabangso abang neli lamhoi pi ingtung. J.I. Kathar aphan alangli tumi kipu ke Miya mate Muslim atum ason pusi alangli pangbarlo. Muslim atum le osomar kepa-ong re ason athaksi, J.I. Kathar ke lapuson athaksi, non itum Karbi atum aphan lam than thap than phru, meeting along than thap than phru pusi pu. Sitame alangli J I Kathar puji alam ke lapu helo je, ilitum Karbi Anglong ke, itum Karbi akhei kompiklang, population kompiklang. Population kompiklo pulotangte itum kopilo la, last ke itum kaghotiji ke, akaluksan kopilo itum thekdam noi ke pulotangte lahelo. Thedung akaluksan ke lahelo. Itum amonit ave, itum population ave pulotangte ilitum non son son election ahut pulotangte itum kahelo rem nangde. Di, lalo pulotangte itum ladak ba akhei tong pong ra nai ma, mate Karbi akhei tong pong ra nai.